Madzulo abwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira lero mmawa madera ambiri monga Ukatete Forest ndi Kuchitedze ni madigiri 8, bwalo la ndege la Kamuzu kunazizira ni madigiri 9, 10 kuchikangawa ndi kudeza, 11 Malingunde ndipo kuphalombe kunazizira ni madigiri okwana 12. Pakadali pano tikuyembekeza nyengo yozizira komanso ya mphepo nthawi zina kupitilira makamaka usiku uno komanso mawa. Kuzacha kwa changululu mawa ndipo masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya ofunda omwe tikulandira kuchoka nyanja ya mchere ya India umafika mdziko lathu lino kulimbikitsa kuti kuzikhala kofunda makamaka masana. Usiku uno tiyembekezere nyengo yozizira komanso nyengo ya mitambo yapo ndi yapo madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Ndipo mawa kuzazizira madera ambiri monga kulilongwe, kudeza ndi kuntcheu ni madigiri 10, kukasungu kuzazizira ni madigiri 15, 14 ku Blantyre, koma kumangochi ndi kunsanje kuzazizira momverera ni madigiri okwana 18. Mawa omweyo tiyembekezere nyengo ya changululu madera ambiri komanso kuzakhala kwa mitambo yapo ndi yapo madera ochuluka. Masana kuzafunda madera ambiri monga kunzuzu, kulilongwe komanso ku Blantyre, koma mphepete mwa nyanja ya Malawi kuzatentha monga ukalonga ni madigiri 30, 29 kumangochi komanso kusalima, kwa Ngabu komanso kunsanje kuzatentha kwambiri ni madigiri okwana 31. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso ya mitambo ndi yapo makamaka mchigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina ni nyengo ya mitambo chimozimozinso mchigawo chakumpoto. Ndipo mkuja lolemba tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso ya mphepo nthawi zina madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Za nyengo zomwezi munali ndine Alex Chairman, khala nodziwa dziwani za nyengo.